বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুলিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আমি ভারত, আমাতে আছে ভারত হৃদয়ের কোণে। আমি শক্তি গণতন্ত্রের ধারক মনে প্রাণে। Ang Bharat, tongo Bharat, ani bwkhao. Ang lephar lukurai dani borok khabai khukbai. আমি যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak halok kiching, dopha manimung malai makuar. Ang nosong, ang kubur, ang kung chugui thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. সবচেয়ে বড় উৎসব দেশের, সবার মৌলিক অধিকার। পক্ষপাত না রেখে ভোট হোক দেশকে সুন্দর গড়বার। কারোর কথায় ভয় না পেয়ে মূল্যবান ভোট দরকার। দেশের ঐক্য সংহতিতে আছে গর্ব করবার। Belai kotor tero hani manthai chwng. ভালো আছেন? ভালো আছি, তোমরা? হ্যাঁ ম্যাম, ভালো আছি। নতুন ভোটার, খুব এক্সাইটেড? হ্যাঁ ম্যাম, এক্সাইটেড তো, বাট আমার একার ভোটার কি হবে? আমরা সবাই মিলে ছুটির দিনে এই আনন্দ উল্লাস করব। না, সেটা তোমাদের ভুল ধারণা। ইলেকশনের দিন ছুটির দিন না, দায়িত্ব পালনের দিন। আনন্দ উল্লাস পরে হবে, প্রথম কর্তব্য ভোটদানের। ভোটার তালিকায় তোমাদের নাম যাচাই করতে, নতুন নাম নথিভুক্ত করতে বা সংশোধন করতে voters.eci.gov.in or Voters Helpline app ব্যবহার করুন। যে কোনো সমস্যায় যোগাযোগ করুন Voters Helpline number 1950। Nothing like voting. I vote for sure. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। This is Hiyali Jomatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. A woman lost her life after falling under the wheel of a bus in front of her husband. The deceased woman is Namita Shil, 63 years of age, a resident of Bilonia Satmura village. Incident took place on Thursday morning at Nalwa market. A collision took place between a Pulsar bike number TR08E5946 and a scooter number TR08E9589. Two young boys were injured in this incident. They are Brijesh Debbarma and Aparjan Koloi. A scooty was burned down by some miscreants on Thursday. The owner of the scooty is Ashok Saha. This incident took place in Bankumari Saha village. There are total 179 polling stations in Jirania subdivision area and total of 1,48,872 voters. Jirania SDM Shanti Ranjan Chakma gave this information on Thursday at his office through a press meet. Thieves broke out in the pan shop. The thieves stole various items, including cash money, from the shop. The shop owner is Zakir Hossain. Incident took place at Melaghar motor stand adjacent to State Bank on Wednesday. A farmer killed by lightning while fetching cows from his backyard. The name of the deceased is Bishambar Vaishya. His age is approximately 51. House under Teliamura police station in Champalai village area. The Unakoti District Hospital of Kailashahar has been without power due to light rain. Due to lack of electricity, services were completely stopped in Unakoti District Hospital from Wednesday evening. Bringing to you the news of the day. A woman lost her life after falling under the wheel of a bus in front of her husband. The deceased woman is Namita Shil, 63 years of age, a resident of Bilonia Satmura village. Incident took place on Thursday morning at Nalwa market. A shadow of grief fell over the area after a woman died after falling under the wheel of a bus. The name of the deceased is 63-year-old Namita Shil. She lives in Satmura area under Bilonia police station. The accident took place at Nalwa Bazar on Bilonia Srinagar Road on Thursday afternoon. A 63-year-old Namita Shil died under the rear wheel of bus number TR011342. It is known that after stopping the bus at Nalwa Bazar, before getting out of the bus, the driver of the bus suddenly started driving to another destination and Namita Shil fell on the road, fell on the back wheel of the car and hit her head. Police rushed to the spot and recovered Namita Shil's body and sent it to the hospital for postmortem. এই বৌদি নলুয়া। মানে তোমার বৌদি হয়? বৌদি, আমার বৌদি। কি নাম? নমিতা শীল। হ্যাঁ, বয়স কত হইব? বয়স ওই যে 45, হ্যাঁ। 50-এর কাছাকাছি। উনি আত্মীয় বাড়ি থেকে যা গিয়েছিল, তখন সেখানে যাইতে গাড়ির থেকে নামার সঙ্গে সঙ্গে গাড়িটা টান দিয়ে রয়েছে। মানে গাড়িতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে মাথার সামনে দিয়ে একদম চলে গেছে। জায়গাতে? জায়গাতে। লগে কে আছিল? লগে হাজবেন্ড আছে। ও, মানে আমার দাদা ছিল। কি নাম? সুনীল সিং। এখন বডি কই? বডিটা হাসপাতালে আনা হয়েছে। এখন পোস্টমর্টম করছে? পোস্টমর্টম করা হয়ে গেছে। এখন 7টা? আবার পরে এখন 7টা আমরা নিয়ে যেতে আছি। As soon as this news spread in Bilonia Satmura area, a shadow of grief fell over the area. The corpse was handed over to the family after the postmortem at Bilonia Hospital on Thursday. Bureau Report, Chini Khorang. A collision took place between a Pulsar bike number TR08E5946 and a scooter number TR08E9589. Two young boys were injured in this incident. They are Brijesh Debbarma and Aparjan Koloi. Incident took place on National Highway number 8 in the area adjacent to Manpathar Outpost Police Station. According to the details of the incident, a collision took place between a Pulsar bike number TR08E5949 and a scooty number TR08E9589 on National Highway number 8 in the area adjacent to Manpathar Outpost Police Station under Santirbazar Subdivision on Thursday. Bike rider and scooty driver were seriously injured after they fell on the national highway. They are Brijesh Debbarma and Aparjan Koloi. কোনটা? এটা, স্কুটিটা। স্কুটিটা? আর কোন না কোন এটাতে বাদে তারে উল্টাই দিছে। এখন দুজনের অবস্থা কিতা? দুজনের অবস্থা তো খুব খারাপ হয়ে দেখা যায়। বাইকটা কোন দিক থেকে আইতেছে? এই বাইকটা এটা ছিল শান্তিবাজার থেকে। আচ্ছা। আর এই বাইকটা, স্কুটিটা এনে জায়গাত ঘুরতে আসলো। আচ্ছা। তখন এ না করতে পারে, তার বাদে উল্টে দিয়ে। কোন বাইকটার দোষ? কোন বাইকটা জোরে যাইতেছে মনে হয়? এখন এটা তো রাস্তা মাঝখানে আসলে, আর এটা তো কন্ট্রোল না করতে পারে, এটা বাদ দিয়ে লিছে। এই গাড়িটা কি জোরে আছিল? এই বাইকটা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা। জোরে আছিল? ওভার স্পিড আছিল। ওভার স্পিড আছিল। কোন সে? দাদা? ভালো করে তো দেখলাম না আমি। ওই আচ্ছা। এবার তুমি উইরা যাইতে দেখলাম। কোন বাইকটা জোরে আছিল মনে করতেছেন? এটা বোধহয় এটা জোরে হইতে আছে। এই বাইকটা? ও। সবসময় কি এভাবে জোরে চালায়? আমরা তো দেখি না, আমরা তো গাড়ি থেকে দেখলাম না। কোন দিক থেকে আইতাছিল বাইকটা? কোন দিক থেকে আইতাছিল এই বাইকটা? এটা তো এই দিক থেকে আইছে না? Santirbazar Fire Brigade personnel and Manpathar Outpost Police reached the spot on time after receiving the information about the accident. Firefighters rescued the injured and brought them to Santirbazar District Hospital for immediate treatment. Police said the collision took place due to overspeeding. Bureau Report, Chini Khorang. A scooty was burned down by some miscreants on Thursday. The owner of the scooty is Ashok Saha. This incident took place in Bankumari Saha village. On Wednesday was the last election campaign of Lok Sabha and by-election of Ramnagar constituency. Meanwhile, on Wednesday night, a scooty was burned down by some miscreants. There was an angry situation in the area for a while. The owner of the scooty is Ashok Saha. The victim told on Wednesday night all their family went for sleep after dinner as usual. However, he suddenly saw a smoke coming out from the house. Later, they saw the scooty was caught on fire. আমি তো রাত্রেবেলা না 11টা, 11:30টার সময় ভাত টাত খেয়ে ঘরে গিয়ে ঘুমাইছি। ঘুমার পরে মনে হয় না 1:30, 1:45 বাজে। ওখানে ওই নাতি ঘুমাইছে আমার লগে, আমি তো কইতাম পারি না, নাতি রাত কথা ভাই ভাই উঠোছে উঠোছে, তো উঠলাম আর উঠেছে দেখি তো সারা ঘর অন্ধকার হয়ে গেছে ধুমায়, বাইরে দিয়ে আগুন আগুন। তো আমি আবার স্কুটিটা টান ধরে বাইরে লেতাম আসলাম, এবার আমার পরিবারের দেখছে আগুন না, তুমি যায় না, তুমি যায় না, তখন আমার মুখ দাঁতটা চিল্লিয়েছে, জ্বলানো জ্বলানো। কিতা মনে হয় তে কেমনে আগুনটা লাগতে রে? এটা আমার সাহেব তো পুরো ইয়ে আছে, বন্ধ আছে, সুইচ অফ আছে। এটা আমার তো মনে হয় এটা লাগাইছে, না লাগাইছে এটা মনে হইতে পারে না। এখন কি কারোর সন্দেহ আছে বা কোনো না, আমার তো এখন কারোর সন্দেহ লাগতেছে না, আমি সন্দেহ কারে করুম? আর নামটা কিতা? অশোক সাহা। The family members of Ashok Saha and the people of the Saha village were terrified by this incident. Bureau Report, Chini Khorang. There are total 179 polling stations in Jirania subdivision area and total of 1,48,872 voters. Jirania SDM Santi Ranjan Chakma gave this information on Thursday at his office through a press meet. West Tripura Lok Sabha election is going to be held on Friday. The poll workers are taking the EVM to the concerned polling station with all the materials. Likewise, the EVM machines were taken to different polling center from Jirania SDM office for the election. There are total 179 polling stations in Jirania subdivision area and a total of 1,48,872 voters. Jirania SDM Santi Ranjan Chakma gave this information on Thursday at his office through a press meet. Jirania o tinta assembly segment tongkho, 5 Khayarpur assembly segment, 10 Monglipur assembly segment, ar 11 Mandai Bazar assembly section tinta. Sir, total voter rok bwswk tong? Total voter 1,48,872 jon tongkho voter. Sir, aboni bisingo tabuk to nukjago, specially bwrwi rok no twiwi vote naharma rok, abo hai rok to da tong? Tongkho, prottekta assembly constituency o duita bwrwi team tongkho. Bwrwi rok no Polli Mongol, Khayarpur ni bagwi Polli Mongol school duita, iya, duita polling station tongkho, aro abo model polling station plus bwrwi rokni polling station. To Majlishpur ni bagwi Ranirgaon SS school, aro duita team tongnai. Tei Mandai Bazar ni bagwi Champaknagar o duita lady team tongnai. Sir, kaibwswk vote kendro tong tinta Bidhan Sabha miliwi? Obo 179 ta polling station tongkho tinta assembly o. Tongdi mani Jirania subdivision o total 179 polling station tongkho. Sensitive kuno center rok to da tong? Sensitive koyekta tongkho, jemon Majlishpur o charta sensitive tongkho, aro to special police force tongnai, tini iya dispersal ni din, tini o polling team prottekta polling station o thang tongkho, CRPF tei special police tongkho. Tabuksa kuno samung sitra ba kuno dera khoro abo hai rok koktwma rok to da tong? Amtwai to kono election related tabuk kono criminal offence toffence samno khaiya. Tei chwng area domination, flag marching, tei night patrolling khai tongo, borokni iya confidence building measure hisebe. Ar chwng appeal khainai jonogon o Jirania ni borok voter jara jara tongkho, borok jate nirboye polling station thangwi vote rinai, o rinani bagwi ang onurodh khaio, jekono ta romdi, nirboye vote ridi. He further said that flag march and patrolling are being organized in different places of West Tripura constituency in order to prevent any kinds of disturbance and chaos. Reporter by Pravir from Jirania, Chini Khorang. Thieves broke out in the pan shop. The thieves stole various items, including cash money, from the shop. The shop owner is Zakir Hossain. Incident took place at Melaghar motor stand adjacent to State Bank on Wednesday. Common people are so disturbed due to theft incident occurring in most places of the state daily. As such, thieves broke out in the pan shop in Melaghar motor stand adjacent to State Bank on Wednesday. The thieves stole various items, including cash money, from the shop. The shop owner is Zakir Hossain. He said that, like other days, on Wednesday night he left the shop closed. However, on the next morning, he witnessed the shop was broke and saw many items, including 50,000 rupees cash, was stolen. But the thief accidentally left his shoes behind while stealing. তো কালকে রাত্রে 10টা, 9:30টার দিকে দোকান বন্ধ করে গেছি। এবার এই টাকা আছিল দোকানো ক্যাশও। এবার সকালে দোকান খুলতাম আইয়া দেখি ক্যাশটা ভাঙ্গা, দোকানের কিছু মাল টাল লইনা। কি দোকান আপনার? পান দোকান। কি কি নিছে চোরে? কিছু জর্দা নিছে আর টাকা আছিল ক্যাশ মনে হয় 30-35 হাজার টাকা। উপর দিয়া ঢুকছে আর বারইছে পিছন দিয়া। কত বছর ধরে দোকানদারি করেন? এনো আজকে 3 বছর আনি। কি নাম আপনার? জাকির হোসেন। এই বিষয়ে কারো সন্দেহ নেই আপনার? সন্দেহ তো আমি কেউরে দেখছি না, এরপরে এক জোড়া জুতা ফালাই গেছে না। জুতাটি আছে আর ওই সিসি ক্যামেরাটা এদিকে ফিট করি না আছে। যদি প্রশাসন ওটা এটা সাহায্য করলে হিসাবে বার করতে পারবো। কি করে ঢুকছে? আপনি তো দোকান তো তালা শাটার আছে। শাটার তো লাগাই না, আবার বাজার ডিউটি থাকে। এরকম টাইমে কি বাজার ডিউটি আছিল না, না কিতা? এটা তো আজকে সকালে এই দিয়ে ঘটনা। মানে আপনি কি দোকান প্রথমে কিভাবে লক্ষ্য করছেন? দোকান খুলতাম আইয়া, এবার দিয়ে কিছু মাল ভিতরে আলোই রইছে। আপনি এবার শাটারটা কি লাগাই না আসতো? হ্যাঁ, শাটার লাগাই না আছিল, পিছনে জানালাটা খোলা আছে। পিছনে শাটার জায়গায় শাটার ছিল? হ্যাঁ, শাটার জায়গায় শাটার রইছে, উপর দিয়ে ঢুকছে, বারইতে পিছন দিয়ে বারইছে। তো এই বাজার কমিটির যে পাহারাদার আছে, পাহারাদার আপনার টাকা পয়সা দেন নি? হ্যাঁ, প্রতি মাসে মাসে টাকা দেই, ডিউটি দেয়। পাহারাদার থাকা সত্ত্বেও মানে দোকানে চুরি হইলো, এই বিষয়ে কি বলবেন? এই বিষয়ে পাহারাদার তো এদিকে আছিল না, অনেক সময় হেদিকে থাকে, তারা বইয়ে থাকে, ওই জাহাঙ্গীর মার্কেট আছে, হেদিকে বেশিরভাগ আড্ডা মারে, এদিকে কমে থাকে। ওটা যদি তদন্ত করলে তো, প্রশাসনের তদন্ত করলে বার করতে পারবো যে সিসি ক্যামেরা আছে। সর্বমোট আপনার মানে কত টাকা যে দিছে? ও ক্যাশ টাকাটা 35 হাজার হইব। এমনি জর্দা মধ্যে কত আর এমনি জর্দা টর্দা ধর না, হাজার পাঁচেক টাকা দিব, জর্দার অঙ্কের দাম বেশি। তো আপনি একজন ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী? হ্যাঁ। এটার উপরে সংসার আপনার? হ্যাঁ, এটার উপরে সংসার। The police are now investigating the incident by checking the CC camera footage near the shop in the bank. Bureau Report, Chini Khorang. A farmer killed by lightning while fetching cows from his backyard. The name of the deceased is Bishambar Vaishya. His age is approximately 51. House under Teliamura Police Station in Champalai village area. According to the family sources today, Thursday afternoon at approximately 4:30 PM, there suddenly started a heavy rain, after which Bishambar Vaishya went to fetch his cow from the backyard. At that time, there was a sudden loud sound of thunder. The family members rushed to see Bishambar lying on the ground. He was immediately rescued from there and brought to Teliamura Sub-Divisional Hospital, where the doctors declared him dead. কিছুক্ষণ আগে যে বৃষ্টিটা হয়েছিল, ওই ঝড়িটা যাইতাছে এই টাইমে হঠাৎ করে ওই গরু বানতে গেছে পরে আমার খারাপ হয়েছে, দুইটা আওয়াজ পাওয়া গেছে। সঙ্গে সঙ্গে লগে পাশের বাড়িতে চিল্লাচিল্লি হইতেছে, তো সঙ্গে সঙ্গে গেছি আমরা বাড়িতে, পাশের বাড়ি গাড়ি আছিল, সঙ্গে সঙ্গে লই আইছি। আইছি বলতে স্যার, নাই গেছে। কি নাম ওনার? বিশাম্বর বৈশ্য। বয়স কত হইব? আনুমানিক 50-52। কি করেন তিনি? কৃষিকাজ। কৃষিকাজ করেন। কোন জায়গায় বাড়ি করছে? তেলিয়ামুড়া চাম্পলাই। At present, his body has been kept at the Teliamura Sub-Divisional Hospital morgue for post-mortem. After the post-mortem on Friday, the dead body of the farmers will be handed over to the family. Reporter Bihiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. The Unakoti District Hospital of Kailashahar has been without power due to light rain. Due to lack of electricity, services were completely stopped in Unakoti District Hospital from Wednesday evening. It is reported that the power went out in Unakoti District Hospital on Wednesday evening due to a light wind. After the power went out, doctors and health workers on duty at the hospital tried for a long time to contact the Sai Computer Company but failed. After the power went out on Wednesday night, the medical superintendent of Unakoti District Hospital, Dr. Purnakrit Debbarma, is reported to have brought 100 liters of diesel to run the generator on an emergency basis. When they went to the hospital on Thursday, later the patient and the relatives of the patient said that they were panting in the heat due to the lack of electricity since Wednesday night. আপনাদের? আরো কষ্ট। মানে আমরা তো শরীর হাতে ইয়ে জ্বালা যন্ত্রণা। কিছু ইয়ে চাই না, ডায়ালিসিস করলে একটু সুস্থ থাকি। ডায়ালিসিস হচ্ছে নাকি? না, কারেন্ট নাই। কখন থেকে কারেন্ট নাই? কারেন্ট কালকে মনে হয় রাতে থাকি নাই, মানে আমি তো আইছি বহুত মানে গতকালকে থেকে আজকে অবধি কারেন্ট নাই? গতকালকে রাত্রে থেকে আজকে সকাল অবধি কারেন্ট নেই। তার মানে আপনাদের অসুবিধা হচ্ছে? হ্যাঁ, আমরা তো আইছি বহুত দূর তো নেই, ফটিকরায় থাকি আইছি। তার এখানে কি অসুবিধা হচ্ছে? ইনো এক নম্বর হইলো কি ফ্যান নাই, ওই দেখো ঘুরাইয়া দেখো ফ্যান নাই। আর 2 নম্বর, রাস্তা দিয়ে কারেন্ট নাই, কারেন্ট যেমনি গেছে, ওখানে আইছে না, লেট্রিন বাথরুমও কোনো জল নাই, কিচ্ছু নাই, মানুষের লেট্রিন করতে অসুবিধা, পেচ্ছাপ করতে অসুবিধা, ঠিকমতো পানিরও জল একটা কি আনতে পারেন না। আর ওই যে যত রিপোর্ট আছে, কারেন্টর লাগি কোনো রিপোর্টও দেওয়া যায় না রুগী হকলরে। এই সমস্যা। ফ্যান তো প্রায় সময়ও নাই, যদি একটা থাকে তিনটা ফ্যান নাই, পুরা রুমর ভিতরে দেখো, এর মাঝে তিনতলা কি আছে গরম, কোনো জিনিস নাই। এটা কোন জায়গা? এটা হইলো কৈলাসহর ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল। এখানে কি অসুবিধা হচ্ছে? এখানে কারেন্ট নেই, কারেন্ট লেগে অনেক সমস্যা হচ্ছে। ফ্যানের বাতাস চলছে না, তারপরে লাইট ঠিক মতো নেই, তারপরে মাথার সিটি স্ক্যান করেছি, সিটি স্ক্যানের রিপোর্ট আসছে না, রিপোর্ট না আসলে তার চিকিৎসা হয় না। মানে আপনাদের সিটি স্ক্যানের রিপোর্টও আসছে না, কারেন্ট নেই? ব্লাড টেস্টেরও রিপোর্ট আসছে না, কারেন্ট নেই এদিকে। ও, তাহলে এখানে এটা কোন জায়গা? এটা কৈলাসহর ভগবাননগর হাসপাতাল। ভগবাননগর জেলা হাসপাতাল। কখন থেকে কারেন্ট নেই? কারেন্ট কালকে থেকে নেই। গতকালকে রাত্রে থেকে কারেন্ট নেই, এখন অবধি আসেনি কারেন্ট? না, আসেনি। তো আপনাদের অসুবিধা হচ্ছে কারেন্ট না থাকাতে? অনেক অসুবিধা হচ্ছে। Surprisingly, the officials of the private power company are indifferent even after the power cut in an important place like the district hospital. Big questions have also started to arise about the role of the administration. Bureau Report, Chini Khorang. Now, it's time for a short break. For more exclusive news and to get latest update about the state and the nation, keep watching Chini Khorang. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hachuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal phirjak nobai, chwng le motivate khainai hasteni boya. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Welcome to the most exciting and exclusive news after a short break. Once more, let us look at the headlines of the day. A woman lost her life after falling under the wheel of a bus in front of her husband. The deceased woman is Namita Shil, 63 years of age and resident of Bilonia Satmura village. Incident took place on Thursday morning at Nalwa market. A collision took place between a Pulsar bike number TR08E5946 and a scooter number TR08E9589. Two young boys were injured in this incident. They are Brijesh Debbarma and Aparjan Koloi. A scooty was burned down by some miscreants on Thursday. The owner of the scooty is Ashok Saha. This incident took place in Bankumari Saha village. There are total 179 polling stations in Jirania subdivision area and total of 1,48,872 voters. Jirania SDM Shanti Ranjan Chakma gave this information on Thursday at his office through a press meet. Thieves broke out in the pan shop. The thieves stole various items, including cash money from the shop. The shop owner is Zakir Hossain. Incident took place at Melaghar motor stand adjacent to State Bank on Wednesday. A farmer killed by lightning while fetching cows from his backyard. The name of the deceased is Bishambar Vaishya. His age is approximately 51. House under Teliamura Police Station in Champalai village area. The Unakoti District Hospital of Kailashahar has been without power due to light rain. Due to lack of electricity, services were completely stopped in Unakoti District Hospital from Wednesday evening. Bringing to you the news of the day. West District Magistrate Dr. Bishal Kumar conducted a raid in several hotels in the capital Agartala on Thursday ahead of the West Tripura Lok Sabha election, along with the police forces to ensure the citizens to follow the guidelines of the election. On this day, West District Magistrate Dr. Bishal Kumar conducted a raid in different hotels at Melarmath, Agartala, Sonar Hotel and Rajdhani Hotel in the capital city of Agartala. Later, while speaking to the reporters, Dr. Bishal Kumar said that as the West Tripura Lok Sabha election is going to be held on 19th April, the people belonging to East Tripura constituency should not remain in West Tripura constituency as per the guidelines of the election to run the election smoothly. Strict action will be taken any person who disobey the election guideline. आज आप सभी को पता है कि लोकसभा election जो कल voting है और इस दौरान ऑलरेडी ये न्यूज़पेपर में भी कर दिया गया है और माइक से भी हमने अनाउंस किया है कि जो लोग भी अगरतला के वोटर नहीं हैं या waste parliamentary constituency के वोटर नहीं हैं, वो लोग अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में वापस चले जाएं और किसी भी तरह का वोटर इन्फ्लुएंस में पार्टिसिपेट नहीं करें। इस दौरान जो standard operating procedure है, जिसमें हम लोग सराय होटलों में जाके चेक करते हैं कि कोई बाहर का आदमी मौजूद तो नहीं है। इस दौरान हम लोग दो लोकेशन, एक मिलार मठ में हम लोग गए, सोनार होटल में, उसका डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर हम लोग राजधानी होटल के पास आए। राजधानी होटल के पास एक और होटल है, उसमें हमने देखा कि अभी भी कई लोग बाहर के हैं, कई लोग बांग्लादेश से हैं, 80% लोग वहाँ पे, और साथ साथ कई लोग तेलियामुरा और उसके भी बाहर से अभी अगरतला में हैं। इसकी पूरी जानकारी concerned police station को दे दी गई है और हम उम्मीद करते हैं कि उस पे पुलिस उक्त कार्रवाई करेगी और एश्योर करेगी कि जो चुनाव की प्रक्रिया है कल की, बहुत शांतिपूर्ण तरीके से हो और जो भी standard operating procedure है इलेक्शन की गाइडलाइंस के हिसाब से, वो फॉलो किए जाए। जो लोग अभी भी है, उसके लिए क्या है? हम होटल मालिकों से बात करेंगे, अगर उनका जो रहना है, वो उसका जो रहना ठीक नहीं है, तो फिर उनको यहाँ से बाहर भेजा जाएगा। একটা জিনিস দেখা গেছে যে আগরতলাতেই বাড়ি, কিন্তু হোটেলে থাকছে আবার আগরতলাতে। এই বিষয়ে এগুলি আমি ডিটেল কথা কব ওসি সঙ্গে। এটা ইনকোয়ারি থাকলে লাগবো করবো কি এটা কি রিজনে আছে, আর ডিটেল ইনকোয়ারি পরে এটা রেসপেক্টিভ নোটিস এটা ইস্যু হইব। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Poll workers have left for their respective polling station for the purpose of polling for West Tripura Lok Sabha election from Sonamura Class 12 Girls School, carrying all the ideological materials, including EVM and VVPAT. But in that case, the poll workers have to suffer a little because the road in front of the Sonamura Class 12 Girls School is very congested. There is no traffic system, so the workers engaged in polling work have to get heavy bags are going by foot with materials. কাজে নিযুক্ত হই। এটা ভালোই লাগে। মহিলা হিসাবে আমার মহিলা টিম নতুন নতুন মহিলা পোলিং পার্সন নিয়ে যাচ্ছি। দেখি কতটুকু সাকসেস করা যায়। তবে আশা রাখছি ভালোই করব। দেখা যাক এখন। এবার আপনাদের টোটাল টিমে কতজন? আমাদের টোটাল টিমে সাতজন আছে, একজন অ্যাডিশনাল আর একজন মাইক্রো অবজারভার। ভোটকেন্দ্র সাউথ পাহাড়পুর, ধনপুর, টেস্ট 24-এর। এটা আমাদের নৈতিক দায়িত্ব এরকম কাজে অংশগ্রহণ করা। ভালোই লাগছে, তবে প্রচণ্ড গরমে সবারই একটু অসুবিধা হচ্ছে। গাড়ির যানজট, পাশাপাশি বিভিন্ন ম্যাটেরিয়াল কালেকশনে প্রচণ্ড গরমের কারণে একটু অসুবিধা হচ্ছে। তার পাশাপাশি কিন্তু ভালোই চলছে। আচ্ছা, মোটামুটিভাবে কীরকম আশা করছেন যে শান্তিপূর্ণ হবে বা কি? আমরা তো আশা রাখছি ভালোই হবে, কারণ যেভাবে আমাদের ইনস্ট্রাকশন দেওয়া আছে, আমরা চেষ্টা করবো ওটা নিয়ে কাজগুলো করার। আশা করছি ভালোই হবে। আপনাদের টিমে, একজনের টিমে কতজন করে আছে? আমাদের টিমে তো প্রত্যেকটা টিমে পাঁচজন করে মূলত কাজ করছে আর কি। এমনি ফোর্স কতজন থাকছে প্রত্যেক আমাদের সঙ্গে চারজন বিএসএফ দিয়েছেন, ওনারা থাকছেন। আর বাইরের দায়িত্বে থাকছে পুলিশ? হ্যাঁ, বাইরের দায়িত্বে। Reported by Musharraf from Sonamura, Chini Khorang. West District Magistrate Dr. Bishal Kumar marched in Agartala Post Office Chomani area along with the police forces on Wednesday night to inspect the public gathering in the capital ahead of the Lok Sabha election. While speaking to the reporters, Dr. Bishal Kumar said that the administration, including all the police forces, TSR and CRPF, is being deployed in all the West Tripura constituency for the safety of the public. The public should not gather in more than single or four person at any places in another 48 hours. The public can also call for the helpline in 1950 number for any kind of threats for voting. 48 घंटे पहले पूरे प्रदेश में, पूरे parliamentary constituency में धारा 144 लग गई है। इस धारा के अंतर्गत एक चार से ज़्यादा लोग किसी भी जगह पे एकत्रित नहीं हो सकते। किसी भी तरह के असेंबली पर पूरी तरीके से रोक है, परंतु देखा गया है कि कुछ जगहों पे चार से ज़्यादा लोग इकट्ठे हैं अथवा कई जगहों पे इवन असेंबली भी देखी जा रही है। तो हम पुलिस के साथ मिलके इस असेंबली को डिस्पर्स कर रहे हैं और अगर कोई इस तरह के रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करता है तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे जितने भी नागरिक हैं इस पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वो एश्योर करेंगे कि वो आने वाले और 48 घंटे में किसी तरह की ऐसी असेंबली में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। देखिए, जैसे आप सभी को पता है कि 19 अप्रैल के दिन वेस्ट त्रिपुरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोटिंग है, तो उसका जो 48 घंटे का समय है, साइलेंस पीरियड, उसके दौरान हम लोग गुजर रहे हैं। इस दौरान देखा गया है कि कुछ शरारती तत्व इलेक्शन के इस माहौल का फ़ायदा उठा के और वोटर इंड्यूसमेंट, किसी तरह की धमकी अथवा किसी और तरह के प्रलोभन यूज़ करते हैं। तो इसीलिए आज हम सभी लोग, हमारे जो पुलिस के साथी हैं, टीएसआर के जवान हैं, सीएपीएफ के जवान हैं, ये पूरी कंटिजेंसी जो है एक साथ जो है ये शहर के कई इलाकों में घूमेगी, ताकि किसी भी वोटर को किसी भी तरह का इन्फ्लुएंस ना किया जाए, इंटिमिडेट ना किया जाए, कोई इंड्यूसमेंट ना किया जाए और आने वाले इलेक्शन जो आज से लगभग एक दो दिन बाद है, उसमें सभी लोग अपनी मर्ज़ी से स्वच्छता से वोट दें। इसके साथ साथ मैं आपके थ्रू सभी जनता को भी अपील करना चाहता हूँ कि हम, प्रशासन और पुलिस उनके साथ हैं, उनको किसी भी तरह के भय और प्रलोभन में आने की ज़रूरत नहीं है। अगर उनको कोई भी कंप्लेन है, हमारा जो कंप्लेन नंबर है 1950, उस पर फ़ोन करें अथवा nearest police station पे फ़ोन करें, उनको हमारी तरफ से पूरा सपोर्ट दिया जाएगा। और जो भी उनका वोट है, जो भी उनके विचार हैं, वो ज़रूर से ज़रूर आप मतदान केंद्र में आकर उसका इस्तेमाल करें। Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. On Thursday, Simna constituency's former BJP candidate MG Binod Debbarma went to visit the common people of Simna Mutai Kami in view of their problems they are facing in the locality. On this day, Simna constituency former BJP candidate MG Binod Debbarma said that he has discussed with the people about the problems of drinking water and bad road condition and said that it will be repaired soon after the election. Bo hai jokhon chwngno sabo saka, nwngno bo rinai hinwi saka, hwnkhe chwngbo taisa kha kwchang kha. Emne jingjal khe tamo nongni? Jingjal hwnkhe tei ko lama, twi, school, aboni jingjal wngwi chwng tini sano bo haibo naiphaikha, hwnkhe bo bobo rinani vote laiwi ang tabuk nongno bo to onek kotor khaino lama sramna nango, aborok saka bo, hwnkhe aboni bagwi chwngbo taisa kha kwchang kha ta. Bisi bwswk romwi nongni omo hai jingjal kwlai tong? Oma agi nana dabura songni jug, jug jug thangjak abo. Tobo chwng abdi khaino kosto khai tong tonglaio ta, hwnkhe bui o neta rokbo phainai phaiya, hwnkhe chwngbo haino ma tonglaikha ta, hwnkhe hainai phaikhe se borokbo nungnani bile. Kebo neta phano phainai phaiya? Phainai phaiya, hwnkhe o service khe twi phaikha. Service khe twi na phaikha, hwnkhe bis sramnani hwnkhe sramri rikha, hwnkhe abo paisukya, tei kunu thangmaya, bicycle bo thangmaya, sudu yakung bai bo thangmaya, hwnkhe aro tokta bo haino laisui tonglaikha ta, tiyam twi ta, hwnkhe hai nai phaio, hwnkhe vote o, vote gana phuru simi ha hai khlai rinai, khlai rinai, omo hai simi sa sai thanglaio, hwnkhe khlaiya kotai kotaksik dura. Hwnkhe onek bosor tong phaikha, abo pora nana dabura songni amal, amal pai thangbaikha tabuk chini wng hai buka. Hwnkhe abo judi atwi wngya hwnkhe teibo amal amal hai thangjak nai. Yapri ta. Jote nong kami rogo sak hamya rok wngkha khe bo hai khe sak hamya rogo tlang lai. Balima tang laio. Retrang ni wayang sram lai dol dol khai. Saichung kwnwi ba bahai tlang mana ba. O lama hakchal balai tlang lai phangra ayang waisa jono waisa jono waisa khe se sewi ma tlang lai ta. Borok bo borok lai. Bwswk sam nango kami ni simi thik main road jora? Main road jora sogwinani gonta kaisa nango. Gonta kaisa, himwi simi? Himwi simi. Acha. Hingke nini bo Bidhan Sabha klai abo? Bidhan Sabha iko teisa mung kwrwi. Mane bo constituency? Oh, Hejamara. Hingke? Simna. Simna, Simna Hejamara, bo atwi. Block hingke? Block Hejamara. Hingke bo ponchayat klai? Iko teisa mung kwrwi. Teisa mung kwrwi. Bo jota. Nini sinimung? Subur Debbarma. Subur Debbarma. Tini miya Modi ji ni Jan Sabha paimani pore last o Modi ji sama tongo chwngno je norok nogo nogo thangni, chini beneficiary nogo thangni hinwi tini ang jottoni chaya chukya para. Tini ang o Motai para hinwi ang khwnakha. Kintu ano oro kebo tunai kwrwi. Ang saimankha Motai para tongo oro belai omtwi omtwi. Hwnkhe oro ang chance mankha, ang agi to dura duri joto jaga thangmaya kho. Tini ang oro chance manwi ang phaikha Modi ji ni netritwo o. Bo saka nogo nogo thangwi ani khulumma yaphardi hinwi. Ang tini khulumma yapharna phaima nugwi tini bong oro emon nukha je lama kwrwi, te twi kwrwi, twi ma nwngya, te nok kwrwi, huk kwrwi, cherairok porinani nok kwrwi, rwng nok kwrwi, ICDS je, AWC ambo baijak, cherokni kunu khechuri chamung kwrwi, jara helper worker borok ritemote phaiya, borok mwchaya ba porasona khaimaya. Hwnkhe omono nugwi tini ang Modi ji jehetu sama tongo je norok sanya phano ang rohornai, hwnkhe bini netritwo tini ang phaikha. Hwnkhe bongno ang aswkno asas rikha je nwng oro twi kwrwi, twi bo sok painai, lama kwrwi, lama sok painai, je rwng nok kwrwi, rwng nok bo sok painai. Ekbare to joto wngya, kintu aste aste khe jotono ang oro rohornai Modi ji ni netritwo o chini taklaini prarthi Biplab Kumar Deb bini netritwo o ang samung khlainai. O jaga o Simna amchaio joto chukya chukno ang kaham khaina bagwi ang chaitoknai. Bureau Report, Chini Khorang. Different areas of Bishalgarh subdivision falls into trouble due to heavy rain early on Thursday morning. Numbers of trees falls down and even some of the shops are also dismantled, including the school. Affected people seek government aid. People are in deep trouble with the heavy rain of Thursday morning. ওই তো কারেন্টের খুঁটি তার মার পইরা ওই গাছ গুছ ভাঙ্গা, লেট্রিন টেট্রিন ভাঙ্গা, কি অবস্থা! লেট্রিনের চাল নিচে উড়াইয়া ট্যাঙ্কিটা ভাঙ্গা গেছে। এখন যদি এটা রাত্রে হইছে তো সারতো, যদি এটা দিনে হইতো কি হইলো? পোলাপান তো ডরে। আর এই যে কারেন্টের একটা তার পিলারটা দিছে দেন কোন জায়গাতে, এই যে নুইয়া রইছে গুড়া, ওই যে তার ছিট্টা রইছে, এটা তো পুরা পড়লে এদিক দিয়ে পড়বো গাছে, এটার উপরে। এদিকে তারা খুঁটি দেবে তো মানে নিয়ম আসলো না। এই যে এটা কিন্তু নতুন লেট্রিনের ট্যাঙ্কি আসলো। এটা কি অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার? এটা অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার। নাম কি? এটা নবোদয় সংঘ, পালপাড়া, বরজলা। বিশ্রামগঞ্জ বরজলা। এটা 66 মাইল বরজলা ধরে। আপনি কি অঙ্গনওয়াড়ি? আমি হেল্পার, অঙ্গনওয়াড়ি হেল্পার। নাম কি আপনার? মল্লিকা দেব। আপনারা স্কুলে? কালকে কালবৈশাখী ঝড় আসাতে স্কুল পুরা ধ্বংসপথে হয়ে গেছে গা। বজ্রপাত, বিদ্যুৎ যেভাবে, তুফান যেভাবে হয়েছে, তার ফলে আমাদের স্কুলে এইভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। ঠিক আছে, আমাদের স্কুলের মধ্যে প্রচুর জিনিস আছে, যেমন বই, খাতা, এরপরে স্কুলের নতুন ড্রেস, ব্যাগ, সব কিছু জলে ভিজে গেছে। এছাড়া যদি এই স্কুলের মধ্যে যদি, মানে, স্কুল চলাকালীন সময় যদি এইভাবে যদি বজ্রপাত বা তুফান যদি হইতো, তাহলে আমাদের স্কুলের স্টুডেন্ট অনেকটা ক্ষতিগ্রস্ত হইতো। তো এটা কি করা, কিভাবে এটা দাঁড় করানো, এটা আপনারা একটু বিকল্প ব্যবস্থাটা একটু দেখবেন। কতজন ছাত্রছাত্রী আছে? আমাদের স্কুলে প্রায় 76 জনের মতন ছাত্রছাত্রী এখন উপস্থিত আছে। স্কুলের নাম? স্কুলের নাম হচ্ছে Orion English medium school. স্থান হচ্ছে পশ্চিম বরজলা, একদম ডিএম অফিসের, সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের যে ডিএম অফিস আছে, ডিএম অফিসের অপোজিট সাইড। পুরা ঘর ফালাই দিছে। আপনি কি স্কুলের শিক্ষক? হ্যাঁ, আমি স্কুল শিক্ষক। আপনার নাম কি? আমার নাম বাদল দেব। আর স্কুলের ইনচার্জের নাম? স্কুলের ইনচার্জ সুমন পাল। কিন্তু স্কুল তো আজকে মনে হয় না, না, স্কুল কয়েক দিন পর্যন্ত কয়েকদিন খোলা যেত না, যতদিন এটা মেরামত করা যেত না ততদিন। কালকে প্রায় 3টার সময় খুব জোরে তুফান আসে। তুফান আওয়ার ফলে আমার দোকান পুরা উড়ে নিয়ে গেছে। প্রায় দোকানের মধ্যে প্রচুর জল আটকে গেছে গা। আটকে যাওয়ার ফলে প্রচুর মাল নষ্ট হয়েছে, প্রায় লাখ খানেক টাকা ক্ষতি হয়েছে। তাই মহাশয় সরকারের কাছে আমি একটা ক্ষতিপূরণ চাই। এই ক্ষতিপূরণ দেওয়া তো আমি যদি দোকান ঠিক করতে পারি তো আমি ব্যবসা বাণিজ্য করতে পারবো আর কি। টিন টুন সব চাল টাল উড়ে গেছে। টিন টুন সব চাল টাল উড়ে নিয়ে গেছে গা। আপনার নামটা কিতা? রাজু সরকার। এই জায়গাটার নাম কিতা? এটা হচ্ছে সিমাই পশ্চিম বজরা। দোকান আর বাড়ি এক লগে আপনি? দোকান আর বাড়ি এক লগে। মানে আমরা তো পুরো ভয়ে আতঙ্ক হয়ে গেছি। তারপরে তো বৃষ্টি লাগলে বাইরে থেকে বাইরে দিয়ে পুরো এখন মানে আর খাওয়ানোর মতো না বাসা নাই আর কি, এরকম অবস্থা। মানে আমরা তো ওখানে পুরো আমরা একটা ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা করানোর লিগে সরকারের কাছে একটা ইয়ে। Reported by Ashish from Bishalgarh, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get latest update about the state and the nation, keep watching Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন।